Wa hia bẹdẹ nẹ, ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, itu Ẹdo ni rre owa, itu Ẹdo ni rre isi, itu Ẹdo ni rre ẹvbo ebo, itu Ẹdo ni rre ẹvbo ebo America, itu Ẹdo ni rre ẹvbo ebo China, itu Ẹdo ni rre ẹvbo ebo Canada, itu Ẹdo ni rre ẹvbo ebo ọghe UK, eke ne ọba ebo ye vbe odọ, itu Ẹdo ni rre Ẹdo, Ẹdo ne ọ ba ye. Itu uwa hia o, abokhian. Kelly na ru na abokhian o, ovbi ogie. Koyọ, ọbokhian. Itu Ẹdo ni rre Australia, itu Ẹdo ni rre Germany, itu Ẹdo ni rre Dublin, itu Ẹdo ni rre Austria. Vberriọ, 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 vberriọ. Itu uwa hia o. Njoku ọbokhian o, Chibiko ọbokhian o, ivbi Ẹdo rre, Ẹdosa, Ẹdosa, Lane Ẹdosa, ọbokhian o, wa tie iran hia rre o, ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, eke ne iran rhirhi gha ye, wa tie iran hia rre. Wa rre la dee na do tọghe Ẹdo o. Iyeke ẹtin Alfred ọbokhian o. Shina McLeod ọbokhian o. Thompson Okunbọ ọbokhian o, dẹvbo ne uwẹ ye vbe odọ. Thompson Okunbọ, ẹvbo ebo ye a, a Nigeria ne ọ ghe omwa u ye. Ko yọ o, wa vbiẹ Ẹdo hia do wa vbiẹ ẹre. Ẹhẹn, orre evba, ọtẹn mwẹ do gie, wọ wa ka rre ẹdẹgbegbe, orre evba, ọbokhian o, Solomon Idemudia, ọbokhian o vbe Germany, ọ be Germany ne uwa ye vbe odọ, de odọ hia ma. Ẹhẹn, emọ vbe amwẹ dian ma. Ẹhẹn, ọ wẹ Lagiesan, Ogiesan ovbi ẹkpẹn, ovbi ezọmọ ne uzẹbu, ovbi ne ọ yan mozo, ovbi ne ọ gha gia yinmwi, ovbi ẹkpẹn, ovbi owa, ovbi ogie, koyọ ovbi uzẹbu, koyọ ovbi ezẹgbẹn, ovbi ezọmọ, koyọ ovbi ọkakuo, Asoro ọbokhian o. Ẹhẹn, ọbokhian Asoro, Sheila Aji Idehẹn ọbokhian o. Eke, wẹ dọmọ, dọmọ, dọmọ wẹ D O M O. Ẹ i rhie aro ba ẹre. A rhie aro ba ẹre, ẹ i re ọghe Ẹdo vberriọ. Dọmọ, D O M O. Wa hia la rre o. Wa hia la rre, wa hia la rre, ivbi Ẹdo. Ẹhẹn, Idehẹn. Idehẹn ọbokhian o. Ẹhẹn, Pastor Isioma. Michael Fire ọbokhian o, Ọdiase ọbokhian o. Ẹhẹn, Okpeni nọkhua. Ẹhẹn, Collins Peter ọbokhian o. Yes. Solomon Sagie ọbokhian o, tie iran ya rre o. Ẹdo hia la rre. Ẹdo hia la rre. Ọ si ima egbe o. Ọ si ima egbe. Ẹhẹn, a i rre evbare, Maureen ọbokhian o. Ẹdẹ vbe gbe o. Ọghe Ẹdo ma do ta ẹre na. Ẹsọhẹ Stella ọbokhian o, koyọ. Ẹhẹn. Friday Ọmọuyi ọbokhian o. A i rre evbare, wa gie ima bun o, wa gie ima bun o, wa gie ima bun o. Ivbi Ẹdo hia la rre, ivbi Ẹdo hia la rre. Wa bugie. Do wa hia vbiẹ ẹre. Ẹhẹn, ne odẹ ne a ya ru ugavẹn, do wa ye ugavẹn. De emwi ya ma, de owa uwa ma, de odẹ uwa ma, ọnii wẹ a, ẹvbo ma i bun sẹ, wa tie iran hia rre, ọ tie iran hia rre, ọ tie iran hia rre. Ọmọ ọdiọn, ọbokhian o, Rosemary ọmọ ọdiọn, ọbokhian. Turaki Adamawa, Adamawa, ẹmwata, ọbokhian o, wẹ hẹn do a. Okpeni wẹ wa khuẹn nian. Correct save, ọbokhian. Ẹhẹn. Idahosa ọbokhian, I tian uwa hia o, wa gie ima bun o, wa gie ima bun o, wa gie ima bun. A ke suẹn, a ke suẹn, ma na erhunmwu. Iro ni te fi ẹmwẹ eva ma te suẹn. Ma ghẹ ta ẹmwẹ na fo nẹ na, wa miẹn uyẹn egbe na, uyẹn egbe na ne ima ghe na, ma na ta ẹmwẹ na rre na. Ebo gbinmwi ọkpa ye ototọ vba o, ughẹ ẹre, ọ rre ototọ vba. Iran wẹ share. A wẹ share, a wẹ ne u gha ẹre, gha ẹre, a ya kha. U gha ẹre. Wa ye obọ piọn rẹn, ọ wa tin kpa. Ọ wa bu avbe ọse ruẹ hia, avbe etuẹn hia fẹ ne uwa gba ọse vbe uyẹn egbe na. A wẹ iran ma rherhe ẹre na, emwi ne a ru ẹre na, iran vbe dẹghe ẹre, iran vbe ghẹ ẹre. Rhunmwuda ọnii, ẹmwẹ ebo ma i piọn rẹn o, share, u piọn rẹn, share, ọ gha khian. Ne ukpogieva, ọre wẹ uho ọta ne a tie ẹre YouTube, uho ọghe ọta, okpọta ne a tie ẹre YouTube. Ẹmwẹ ne ima ta na hia fẹ, ọ ya degbe otọ vbe odọ. Ọ khẹke ne uwẹ a rrie uho ọta ni YouTube. Wẹ i sẹ evba, u piọn rẹn, wa piọn rẹn ya wa ladian khuarra. Ke ẹvbo ọvbehe, kevbe Ẹdo, kevbe ebo, ehia ladian khuarra. Wẹ i ye obọ piọn ọghe Bishop Aghahowa ne ọ rrọọ. Ọghe Bishop Aghahowa rrọọ, u piọn rẹn, wẹ i piọn rẹn. Emwi ne ima ru ya fẹ, ehia wa ladian. Ọ wa ladian khuarra. Wa miẹn odukhunmwu evba, odukhunmwu ẹre u ka bọ gba okotọ, odukhunmwu evba, iran gbẹn emwi ọkpa ye evba na tie subscribe. Subscribe, emwi ne a ya ọnii khẹ wẹ ne u mu ẹve, wẹ emwi na ọ gele ma. Emwi na ne a ghe na, ne Bishop Aghahowa ru na, ọ gele ma. U vbe piọn rẹn, wẹ vbe piọn rẹn, ẹhẹn, avbe ebo vbe ka ba emwa ne a ka piọn rẹn, piọn rẹn dẹ, iran vbe ka ba ẹre. Ọnii rhie ma wẹ rre ne usun ne ọ ho na ghẹ uyẹn egbe ọghe Ẹdo na. Inu ẹvbo ne ọ re piọn rẹn, ọghe ima ne Ẹdo, ẹdẹdẹ bun hiehie. Inu ẹvbo ne ọ re piọn rẹn, subscribe, ẹ bun hiehie. Ọ ma he sẹ yisẹn yisẹn vbe eha. Ọghe ẹvbo ọvbehe, inu ẹvbo ne ọ piọn rẹn, ọ wa kakabọ bun. Rhunmwuda ọnii, ima ne Ẹdo, ọ gie ima vbe a piọn rẹn subscribe. Subscribe. Avbe si ima hia fẹ, wa tama iran ne iran piọn subscribe. Avbe ivbi ima ni ye sukuru, wẹ ne iran piọn subscribe. Ne ima vbe a bun yọ, bun yọ o. Ẹhẹn. Osanobua vbe levba rhie iyobọ vbe iwinna ne ima winna na. Ẹhẹn. Ọdosa mu ẹn gui, ọbokhian o, wẹ sẹ. Ẹhẹn, ma do suẹn nian o. Ọghe ẹdẹnẹ, ọ gia gbe uhunmwu kotọ. Ne ọ yan emwa Osanobua mwa. Osanobua ne ọ kie ẹdẹnẹ. Ẹdẹ gbe vbe Ẹdo, na vbe gbe vbe ẹvbo ebo. Ma rre uhunmwu otagbọn hia, ru ẹse ne a ru ima na vbe sẹ ẹdẹnẹ. Wẹ ọ yan otọ, wẹ ọ yan ukhunmwu, wẹ ọ yan ẹdẹ Osanobua mwa. Emwi ne ima ru ẹre na, ma vbe te kha ra ọghe ima ne Ẹdo. Ne ọ vbe gha ye ima vbene a ya guan, vbene a ya rri ilo. Osanobua ne oghodua rhan ekhọe ima, rhiọnrhiọn ima, ne ima ya rẹn la wẹ ọghe ẹmwẹ ne a ta na, ne ima vbe ru ẹre, ne ima vbe ya yin, ne ima vbe ma ẹvbo ima ẹre, ne iran vbe rhie ẹvbo ukhu. Ẹdẹnẹ na ne ọ ma ima, ẹdẹ na khuẹ ne ọ ma ima, ne a kpọnmwẹ khian, ne a rre owẹ khian, ẹdẹdẹmwẹdẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹhẹn. A na erhunmwu nẹ, wa bokhian o, wa hia wa tie iran rre o, a ho na bun ẹre na. Emwi ne ima ru ẹre na, ọre Ẹdo poetry. Ma ka vbe ru ẹre nẹ ghẹ dẹnẹ Ẹdo poetry, dẹghẹ ya. Ẹhẹn, Ẹdo poetry, ọre ekharha ọghe Ẹdo, ekharha ọghe Ẹdo, Ẹdo poetry, dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, ekharha ọghe Ẹdo. De ma dẹghẹ, u tama wẹ ma dẹghẹ o. Ekharha na, ebe ne ima gbẹn na tie Ẹdẹ Ọkpa Ma Khin, a ke rhie ẹre ladian. Ẹdẹ Ọkpa Ma Khin, dẹghẹ ẹre. Ẹdẹ Ọkpa Ma Khin. Ẹhẹn, Ẹdẹ Ọkpa Ma Khin. Emwi ne a ya Ẹdẹ Ọkpa Ma Khin kha ẹre wẹ, ma nẹ do ya fẹ, ọkpa ẹ i ma khin o, ọkpa i ma khin o. A i miẹn Ẹdo ne Benin, a i miẹn Ẹdo ne Esan, a i miẹn Ẹdo ne Ọwan, a i miẹn Ẹdo ne Itsekiri, Ẹdo vbe nọ, a i miẹn Ẹdo ne Urhobo, ẹhẹn, a i miẹn Ẹdo ne Akoko Ẹdo, ẹhẹn, dudẹghẹ Ẹdo vbe nọ, a i miẹn Ẹdo ne Esakọn. Vberriọ, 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 Ẹdo ma hia khin, ma i wan egbe, wa gi ma sikẹ egbe, wa gi ma rẹn egbe yọ. Wa bo khian o, ovbi Ẹdo. Ẹhẹn. Ekhara ọghe ẹdẹ nẹ na, Ẹdo poetry ne ima ta ban, eva ma tie. Eva ne ima tie na, u kakabọ ye ẹre o. U ghe vbene a ya tie ẹre hẹ, u ghe vbene ọ ya de, ọ gha de yan egbe, ọ gha de yan egbe. U ru ọre, ọ do gha rhiẹnrhiẹn, a vbe a ma emwi ima re vbe owa iruẹmwi. Ẹghẹ ima na ye owa iruẹmwi, ima rre ibiẹka, ima ru ekhara, ekhara ima tae. Ẹhẹn, ọ vbe khẹke ne ivbi ima vbe gua te ekhara, ke ivbi ima ni rre Ẹdo, ke ivbi ima ni rre ẹvbo ebo. Ẹhẹn, ne ima tie ẹre na, ọ na re ẹgbe, ẹgbe, ẹgbe ne ogie ehan. I khama na wẹ ẹgbe, a ya gbẹn, a ya gbẹn ekhara. Ne ebo tie ẹre verse, verse, verse 6. Ẹgbe ne ogie ehan, odẹghẹ ẹre, ẹgbe ne ogie ehan, odẹghẹ ẹre. Ẹhẹn. Emwi ne ọ rre ẹgbe ne ogie ehan, ọre erha vbe iye vbe Ẹdo. Erha vbe iye vbe Ẹdo. Erha vbe iye vbe Ẹdo. Erha ọmwa kevbe iye ọmwa ni rre Ẹdo, vbe iran, vbene iran ye hẹ, vbene iran ya ru emwi hẹ. Erha vbe iye vbe Ẹdo, bẹghe ẹre. Erha, erha vbe iye vbe Ẹdo. Erha vbe iye vbe Ẹdo. Hẹn, ọnii ọre ne okha ma tie. Ma tie ọnii nẹ, ma vbe do tie ẹgbe ne ogie ihinrọn. Ẹgbe ne ogie ihinrọn, bẹghe ẹre. Ẹgbe ne ogie ihinrọn. Ihinrọn ọnii ọre ihinrọn. A kevbe iran, a do ke ihinrọn. Ẹgbe ne ogie ihinrọn, bẹghe ẹre. Ẹgbe ne ogie ihinrọn, ihinrọn. Ẹhẹn. Emwi ne ọ rre evba ọre otọ Ẹdo na ne Osa fiangbe. Otọ Ẹdo ne Osa fiangbe, bẹghe ẹre. Otọ Ẹdo ne Osa fiangbe. Dẹghẹ ra, otọ Ẹdo ne Osa fiangbe. Ẹgbe ne ogie ihinrọn, otọ Ẹdo ne Osa fiangbe. Ẹhẹn. Ima hia suẹn gha tie nian o. Ẹhẹn, ẹgbe ne ogie ehan, a gha ke tie ẹre. Wa i da ehọ o, wa i rhie ehọ ye otọ. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe ko, ọ rhiẹnrhiẹn gbe ko. Ẹgbe ne ogie ehan, ẹgbe ne ogie ehan, erha vbe iye vbe Ẹdo. Erha vbe iye vbe Ẹdo. Erha vbe iye vbe Ẹdo, vbe ọ ye hẹ, u da ehọ o. Ẹvbo hia mwẹ erha vbe iye, ọghe Ẹdo u gha nọ, u da ehọ. Erha vbe iye vbe Ẹdo. Erha vbe iye vbe Ẹdo, evbibiẹ-emọ ni sẹ ẹre. Orhirhi ẹre iran ya ma emikpia kevbe emikhuo emwi. Evbare ru kevbe ilawa agbọn ne ọ gbae. Ka wa ke orhukuru ne a i danmwẹ, ne a gha ye imuohan lele vbe ẹkuata, ne ọ ye umamwa agbọn zẹ osẹe ne ọmwa vbe ẹmwata. Evba ya ru emwi bun sẹ evba gha ru. Ke ekhọe, ke ẹwaẹn, ke orhiọn ọghe ọna ghi nọ. Iran ya rhie egbe ma vbe emwi a ma ru vbe igbugbo, vbe iduokhuae, vbe owinna, kevbe iduẹki. Isẹ ẹrọnmwọ, ọbo ukhunmwu, ikaemwi kevbe ohuẹ. Ya sẹ egbe ilẹmẹ ne ọ gbẹguẹ, ọgbehẹn kevbe ogiohẹn vbe ogamwẹ. Erha vbe iye vbe Ẹdo. A wẹ egbe tie ẹre, gie la ruẹ ehọ o, gie la ruẹ orhiọn. Ẹgbe ne ogie han, erha vbe iye vbe Ẹdo. Erha vbe iye ọghe Ẹdo, evbibiẹ-emọ ni sẹ ẹre. Orhirhi ẹ i iran ya ma emikpia kevbe emikhuo emwi. Evba ru kevbe ilawa agbọn ne ọ gbae. Ka wa, korukuru ne a i danmwẹ, ne a gha ye imuohan lele vbe ẹkuata, ne ọ ye umamwẹ agbọn zẹ osẹe ne ọmwa vbe ẹmwata. Evba ya ru emwi bun sẹ evba gha ru. Ke ekhọe, ke ẹwaẹn, ke orhiọn ọghe ọna ghi nọ. Iran ya rhie egbe ma vbe ẹmwẹ evba gha ru. Vbe igbugbo, iduokhuae, owinna, kevbe iduẹki. Isẹ ẹrọnmwọ, ọbo ukhunmwu, ikaemwi owinna, kevbe ohuẹ. Ya sẹ egbe ilẹmẹ, ọgbehẹn, kevbe ogiohẹn vbe ugamwẹ. Ne a rhie ẹre a ke khian ru, rhunmwuda ehọ o. Ọ wẹ erha vbe iye vbe Ẹdo. Evbibiẹ-emọ ne ọ sẹ ẹre, ẹre erha kevbe iye khin vbe Ẹdo, wa kpe obọ yọ nii. Evbibiẹ-emọ ni sẹ ẹre, ẹre erha vbe iye khin vbe Ẹdo. Ọ wẹ orhirhi, orhirhi, ọnii ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Orhirhi, ẹ i iran ya ma emikpia kevbe emikhuo emwi. Erha vbe iye wa biẹ ọmọ fua vbe Ẹdo, ẹo, a rhie ẹghẹ ẹdẹgbedẹgbe, a ya ma iran emwi. Orhirhi, ẹ i iran ya wẹ, ọghe giẹgiẹgiẹgiẹ. Eke emwi ne a ma rẹn ọre wẹ, emwi ne a ru kevbe ilawa agbọn ne ọ gbae. Erha vbe iye vbe Ẹdo iran rhie ẹghẹ ya ma emwi iran, emwi ne a ru kevbe ilawẹ, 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 ilawẹ ọghe agbọn ne ọ gbae. Erha ima vbe iye ima vbe Ẹdo, erha iran ya ma ma emwi. Kevbe awa, ke oruku ne a danmwẹ. Erha ima vbe iye ima iran ma ma emwi ne a tie awa ne a ru. Kevbe oruku, a ghe orukhọ ne a danmwẹ ne ima ghẹ ruẹ. Ne ọ ye umamwẹ agbọn zẹ osẹe ne ọmwa vbe ẹmwata. O, emwi ne iran ma ma ẹre ne ọ maa nii, ọ ye umamwẹ agbọn do gha zẹ osẹe ne ima vbe ẹmwata. Vbene ima ya yin, vbene ima ya khian vbe agbọn, emwi ne iran ma ma ẹre ni ọ zẹ osẹe ne ọmwa, vbene a ghọnghọn zẹ osẹe ne ọmwa, emwi ne iran zẹ osẹe ne ima vbe ẹmwata. O, uyi ọghe erha ima vbe iye ima. Iran vbe ma ma emwi ne a ya ru emwi, emwi ne a ya ru emwi ọ bun sẹ evba gha ru. Rhunmwuda vbe otọ Ẹdo, erha ima vbe iye ima, emwi ne a ya ru emwi, iran ghi gha mwẹ ya vbe owa. Emwi ne a ya ru emwi, ọ do bun sẹ emwi ne a khian ru. Deghẹ iwinna khian gbẹn, ọpia ne a ya gbẹn, ọ bun sẹ iwinna. Nọ miẹn. Deghẹ evba gha khian le, ekpamaku vbe uwawa ne a ya lẹ, ọ bun sẹ ne a gualọ. Du miẹn ọnrẹn? Evba ya ru emwi bun sẹ evba gha ru. Ẹ ne iran ra da gualọ emwi khian vbe ẹo. Emwi ne iran ya ru emwi na, ke ekhọe ọghe iran, ke ẹwaẹn ọghe iran, ke orhiọn ọghe ọna ghi nọ. Orhiọn ọghe ọna ghi nọ. Iran ya rhie egbe ma vbe ẹmwẹ ma ru. Avbe erha mwa ye emwa iran hẹ wẹ, sokpan wẹ emwi nọ ne emwa ma ru nẹ, iran ke hẹ wẹ. Eo! Emwi ne iran ma ma re, ọ bun o, ọkpa eva, danmwehọ. Igbugbo, ọnii vbene a ya gbugbo hẹ, deghẹ ima vbe iye ima iran ma ma re, ne ima ghẹ fiabọ, ne ima ghẹ gbọgọdọbọ, ne ima ghẹ fanfiore, ne ima ghẹ khian ọyẹvbu ne ẹmwẹ emwi rhọkpa. Igbugbo, iduokhuae, vbe iduokhuae, emwa ne ọ duokhuae, emwa ghi duokhuae vbe Ẹdo nian, ọ sẹ ẹghẹ ne ima ya sẹ Ẹdo, ma ya gualọ emwa ne ọ duokhuae, okhuae, okhuae ne ọ kọnkọn, okhuae ne giẹ, okhuae lema, okhuae ọmuehẹ, agban. Iran ma ma re, otọ Ẹdo a na ru ẹre, iduokhuae, owinna, vbe owinna, emwa ke emwa ne ọ ghi ka erhan, ne ọ ghi ka erhi, ne ọ ghi ye orhu erha owa, ne ọ ghi gua bọ owa, enọ emwa na tie ẹre owinna, owinna. Kevbe iduẹki, vbe iduẹki, ẹki na do ne ima ghi ye ẹvbo ebo ya ru ẹre na, ima ghi ye university ya ru ẹre na, erha ima vbe iye ima, iran ka rẹn ọnrẹn yi, iran vbe ma ma ẹre yi, iduẹki. Hey! Isẹ ẹrọnmwọ, isẹ ọghe ẹrọnmwọ, emwa ne ọ sẹ ẹrọnmwọ, iran rhie iduẹn gu. Ẹrọnmwọ, iran rẹn vbene a ya ru ẹre vbe ọgua ọghe ilẹmẹ. Ne a na do a sa, ne a na mu ẹn ye erhẹn. Ọguagun ne a na ye unu ye erhẹn. A ye unu ye erhẹn vbe ọguagun. A ye unu ye erhẹn vbe ọguagun. Avbe iye ima vbe rẹn, erha ima vbe iye ima vbe rẹn, isẹ ẹrọnmwọ, vbene a ya ru ẹre hẹ. Ọbọ ukhunmwu, ọbọ ukhunmwu ya ni kha wẹ emwa ne ọ rẹn ukhunmwu, eke ebe erha vbe rri, a si ẹkoko, ọ sẹtin gbe mianmwẹ. Oziza ne ọ rre uhunmwu erhan, ẹhiẹn do na mu kogo rre, uhunmwu niẹn. Do sẹ ebe, do sẹ egbe ikpakpa erhan na gha si koko, a do dunmwu ẹn, a do siọẹn, a do mu ẹn ye ukpo awọn ẹn, ọ gbọkhọe, ọ gbọkhọe, vbe ẹko a giagia ọmọ ẹre. Ọnii ọbọ ukhunmwu, Osanobua ye ukhunmwu ni o, ẹ i re emwa na agbọn ye ẹre, ọ mwẹ emwa ne ọ wa vbe gu obọ ro. Deghẹ erha ọbọ ukhunmwu nọ, ọ gu obọ ro, deghẹ iyuẹ mwẹ ukhunmwu ne ọ gu obọ ro, wẹ ne ọ ma ruẹ ẹre. Wẹ ne ọ ma ruẹ ẹre, ẹre te do kpa vbe agbọn, ẹre ne uwẹ wa lele ore khian, ma rẹn emwi rhọkpa. Emwi ne erha vbe iye rẹn, wẹ ne iran ma ma ẹre, ne ima vbe guẹ ye uwu ihiẹn. Iran gha kpa nẹ, ma vbe gua ya ru. Ẹvbo ebo ne ima ye vbe edian na nian, a miẹn ekẹn na dẹ ukhunmwu nẹdẹ, ebe kevbe iyunmwu. A wẹ te ọ gbe ọha, a wẹ te ọ gbe ẹkpohu. Ẹvbo ebo ne ima ye vbe edian do a dọ vbe edian. Vberriọ ọ ma vbe rẹn vbe owa o. Erha ima vbe rẹn vbe Ẹdo. Iye ima vbe rẹn vbe Ẹdo. A dunmwu ẹn o, a ma ẹn o, a siọẹn o, a hia ẹn o. Ukhunmwu nọ, Osanobua ye erhan kevbe irri ne a na miẹn ọẹn. Iwinna na tie ọhuẹ, ọnii ọhuẹ ne ọ gba aranmwẹ vbe oha, ọ ye osisi gba aranmwẹ vbe oha, a vbe khu ifi ya mu aranmwẹ, erha ima vbe iye ima vbe ma ma ẹre. Erha mwẹ wẹ ne uwẹ dan ifi gba ro, u fẹko ne uwẹ dan ifi gba ro, rhunmwuda vbo, ifi a gha khuẹn, a gha khian ikẹ ẹre, ọ mwẹ vbene ọ ye. Eke ne ọ ye ghẹ ku ni na tie ughẹ, ughẹ khuẹ ẹrinmwi, ughẹ khuẹ ẹrinmwi. A rhie ukeke yọ, u fẹko ne uwẹ gie do dan gua ro. U ghi fẹko ne uwẹ gie do dan gua ro. Erha ọmwa vbe iye ọmwa, erha ọmwa ọ ma mwa re. Owẹ, a ye osisi gba aranmwẹ, a vbe ye ifi vbe gba aranmwẹ. Hẹn. Ya sẹ egbe ilẹmẹ, ilẹmẹ ne ọ gbe ẹguẹ, I ka tama. Wẹ zẹ yọ pia winna, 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 ọ do re, u rhie gie ilẹmẹ, ilẹmẹ i do fan rẹn, ọ ghi fan rẹn, ọ gha fan rẹn, ọ pia ne irẹn do dia. Ọ guẹ do ya winna, vbene u ka ya winna. Ilẹmẹ ne ọ gbe ẹguẹ. Hẹn, a vbe ye unu ye erhẹn vbe ẹgu ilẹmẹ o. A ye unu ye erhẹn vbe ọ mwẹ emwi na tie ekuẹ, ekuẹ ne a sogho, a sogho ẹre, ọ ya ye erhẹn ni ne ọ rre uwu uvun vbe odọ, ekuẹ, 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 ghẹ sogho ẹre, ọ ya rhie erhẹn vbe uwu uvun vbe odọ. Evba ni a rhie aban, evba ni a rhie ose, oze, kevbe aban, kevbe ẹrọnmwọ, kevbe ematọn, evba ni ọ na giẹn ọnrẹn, ọ do khian khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Rẹn ghẹ rhie ladian, ọ i do wa gbe igbi, igbi, igbi. Vbene irẹn wẹ ne ọ la, ẹre ọ khian la. Vbene ọ wẹ ne ọ ye, erriọ ọ khian ye. Iran vbe sẹ ekpamaku ne ọ rre uvun. Ekpamaku ne a ya mu ihẹ, ne a ya mu iyan, ne a ya mu ekoko, ne a ya mu ẹdin. Ọ gha vbe uvun ghẹ tama amẹ ghi dẹ ya, a vbe ya ru amẹ. Ọ do mu gie ilẹmẹ ne ọ gbe ẹguẹ. Ilẹmẹ ọ ghi do sae. Ilẹmẹ ghi do sae. Ọ mwẹ vbene ọ ya sae hẹ, vbene I ta ban, ematọn ne ọ rhie ye uwu erhẹn ni, ọ ghẹ khuẹrhẹ nẹ, ọ do rhie ẹre yọ, ọ do gba ginna. Amẹ ne ọ te le evba kua, ẹ sẹtin le evba kua. Ilẹmẹ ne ọ gbe ẹguẹ, ọ gbe ehẹn. Avbe erha ima kevbe iye ima ni gua gbe ehẹn, iran wa rre otọ obọ vbe odọ o. Ni gua gbe ehẹn, iran ni rre Oghara, iran ni rre Sapele, iran ni rre Warri, iran ni rre Bomadi, Ẹdo hia fẹ ne ọ gua gbe ehẹn, ọ mwẹ vbene a gbe ẹre hẹ. Deghẹ u gua gbe ehẹn, ghẹ la, u gua khuẹ, ghẹ la uwu ẹzẹ o, ghẹ la uwu ẹzẹ, rhunmwuda ẹzẹ vbe gbe ọmwa. Ẹhẹn, erha ima vbe iye ima vbe rẹn vbene a ya gbe ehẹn hẹ. Ne okiekie, iran vbe mama ẹre vbene a ya sẹtin ru ohẹn hẹ, ogie ohẹn vbe ugamwẹ. Ogie ohẹn vbe ugamwẹ, ma ne ọ mu ere ne a gba ẹre ye urhu, ma ogie ohẹn vbe ugamwẹ, ugamwẹ ọghe Osa, ugamwẹ ọghe Osanobua ọghe ẹvbo. Avbe erha ima vbe iye ima, ọ ka ru ẹre, ọ ke do sẹ egbe ima. Ẹhẹn, de uwa bẹghe ẹre. Ọnii ọre erha vbe iye vbe Ẹdo. Ne ọ ghi sẹ egbe, ọre ẹgbe ne ogie ihinrọn, ẹgbe ne ogie ihinrọn. Vbe ọ rre evba, otọ Ẹdo ne Osa fiangbe. Otọ Ẹdo ne Osa fiangbe. Ọnii ẹgbe ne ogie ihinrọn. Ẹgbe ne ogie ihinrọn. Otọ Ẹdo ne Osa fiangbe. Hẹn? Ekhara. Ẹgbe ne ogie ihinrọn. Otọ Ẹdo ne Osa fiangbe. Otọ Ẹdo ne Osa na yi fiangbe. De emwi ne ẹ ghi mwẹ ne ọ gha ye suẹn yi? Evbare kpọe, okperhan bun ọviẹviẹ. Uho, emikpẹ ọghe erhan, emwiokọ kevbe ẹvbiotọ. Koke ke ẹzẹ, ehia mwẹ a gba. Vbe ughe ọtọnmwọ, ughe oke na la ubode, ne ẹrinmwi na gbe okele. Vbe ughe ọtọnmwọ, ughe ẹzẹ ne emimi kpọ, ne ẹrinmwi la ye owa. A gha gba aro ke otọ ke evba mwẹ, Ẹdo gha sẹtin gba aro ghẹ uhunmwu otọ ẹvbo. A ghẹ ghi te hia fo nẹ vbene ọ ye, etẹn mwẹ ne ivbi ẹvbo, emwi ọkpa ọ ke ima yi, ọ nọ gba ne ima, akugbe, akugbe, akugbe ne Ẹdo kugbe. Ọkpa, Ẹdo khin vbe omuhẹn gha dee, ọkpa iran ye vbe khin vbe ughughan. Isẹ. A werriegbe tie ẹre, u gie la vbe orhiọn o, kakabọ. Gie la vbe orhiọn. Egbe ne ọ ghi hiọn, otọ Ẹdo ne Osa fiangbe. Otọ Ẹdo ne Osa fiangbe. Otọ Ẹdo ne Osa na yi fiangbe. De emwi ne ghi mwẹ rẹn ne ọ gha ye suẹn yi? Evbare kpọe, okperhan bun ọviẹviẹ, uho, emikpẹ ọghe erhan, emwiokọ kevbe ẹvbiotọ. Koke kẹzẹ ehia mwẹ agba. Ọmwa ghe ughọtọn ne u miẹn oke na la ubode, ne ẹrinmwi na gbe okele. U ghe ughọtọn ghẹ ẹzẹ ne emimi kpọ, ne ẹrinmwi la ye owa. A gha gba aro ke otọ ke evba mwẹ, Ẹdo gha sẹtin gba aro ghẹ uhunmwu otọ ẹvbo. A ghẹ ghi te hia fo nẹ vbene ọ ye, etẹn mwẹ ne ivbi ẹvbo. Emwi ọkpa ọ kẹ yi ne ọ gba ne ima. Akugbe, akugbe, akugbe ne Ẹdo kugbe. Ọkpa Ẹdo khin vbe omuhẹn, ọkpa iran ye vbe khin vbe ughughan. Isẹ. Wa da ẹro na rhie ẹre, wa gia rhie ẹre ghe khara na. Ọ wẹ otọ Ẹdo ne Osa fiangbe. Ọ ye na kha wẹ otọ Ẹdo ọghe ima, Osa ọ wa fiangbe ọmwa. Otọ Ẹdo ne Osa na yi fiangbe, Osa na yi, Osa ọba ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, Osa na yi. Rẹn fiangbe otọ Ẹdo. Ọ wẹ de emwi ne ghi mwẹ ne ọ gha ye suẹn yi, otọ Ẹdo ne ọ ghi ma de emwi ọkpa ne ọ ghi gualọ ne ọ ma miẹn ne ghi mwẹ ne ọ gha ye gu ẹvbo vbe suẹn yi, ẹrọ. Ẹrọ, u ghẹ o. Evbare kpọe, ẹmwata. Okperhan bun ọviẹviẹ. Evbare kpọe, iyan nọ o, igari nọ o, ọghẹdẹ nọ o, akara nọ o, umẹkhẹn nọ o, iyokho nọ o. Hira mẹ. Ha? Ẹdẹ ebo nọ o, ọghẹdẹ ebo nọ o, oko mwẹ. Ehia kpọe. Ehia kpọe. Ọ wẹ okperhan bun ọviẹviẹ. Vbene okperhan yi, okperhan yi, okperhan. Uloko, ovbẹkhẹ. E blackwood, erhan ne khui, okpagha, erhan ya fẹ nọkọnkọn, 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 otọ Ẹdo a na miẹn ọnrẹn. Ọ rre otọ ẹvbo ọvbehe, ẹ i wan rre yeye emwi afian, rhunmwuda iran mwẹ ne ọ bun. Ima i wan dee vbe avbe okotọ ni gẹdu, iran do gha fi gẹdu vbe ẹvbo ima, erriọ ye fian do sẹ ẹdẹ nẹ na. Eo! Okperhan ọkpọ ọviẹviẹ otọ Ẹdo. Erriọ uho vbe ye uho, uho, ba tie uho, aba, aba na so, uho, amọ ẹniọn uho. Erriọ ọkpọ otọ Ẹdo. Emikpẹ ọghe erhan, dọ emikpẹ ọghe erhan, emikpẹ, ọnii ọre erhan ya fẹ, dọ ghi mwẹ ikpẹ. Vbene okpagha ye, ọ ghi sa kpa. Vbene a ba vbe ye, ọ vbe sa kpa. Ikpẹ hia vẹlẹkhua. Ehia vuọn otọ Ẹdo, ẹvbo hia na miẹn vberriọ. Hẹn, ọ dekọ ọkpa ne ọ gba vbe iyeva, wa bu khian o. Ọ ma he fo, Emwiokọ. Hii, emwiokọ. Emwiokọ. Ikọ te kpa ban ikoko. Emwiokọ nọ. Ẹhẹn, aba, emwiokọ nọ. Ẹhẹn, ẹhẹn, vbọ dia khin ma rin, emwiokọ nọ. Ọhẹ, emwiokọ nọ. Ogui, emwiokọ nọ. Orhunmwu, emwiokọ nọ. Emwiokọ, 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 emwiokọ. Ne a wa miẹn otọ Ẹdo, ẹ vbe hia na miẹn ọẹn. Ubẹghe ẹre. Hẹn. Ne ọ i wa sẹ hia, ẹvbiotọ. Ẹvbiotọ rre otọ Ẹdo. Ọre gelegele, ọ si ẹre ne emwa sẹ na ho ne a gbe ima miẹn ima gelegele. Ọre otọ ọbẹn vbe iyeke orhiọnmwọ. Ẹvbiotọ ne ebo ghi do a si ladian ne a ya ru petrol. Ọ rre otọ Ẹdo. Ma miẹn, Osanobua fiangbe otọ Ẹdo, yọ Osanobua. Ẹhẹn, ma gba vbe iye eva nẹ o, wa gha kae. A na gele vba sẹ evba, uwa rrie ke ẹzẹ, ke oke, ehia ma gba. Otọ Ẹdo ẹzẹ rrọọ, ẹzẹ ne ọ kọnkọn rrọọ, ọna orhiọnmwọ, orhiọnmwọ ne ọ sa ebo. Ẹhẹn. Ọna ẹzẹ orinmwi ne ọ ladian vbe ukpọn Asaba. Ẹhẹn. Ọna ẹzẹ Ikpoba ne ọ rre Ẹdo mwa. Ẹhẹn. Erriọ ẹzẹ ọgba, erriọ wa rre otọ Ẹdo khian o, ya sẹ Ibilo, ya sẹ otọ Esan, ya sẹ otọ Urhobo. Ekoko ni otọ Ẹdo nọ, ne ebo na mu emwi la otọ Ẹdo. Ẹzẹ, oke kevbe ẹzẹ, ehia ma gba vbe otọ Ẹdo. Eo, wa sughọ tọn, u do miẹn oke na lubode, oke na lubode, ne ẹrinmwi na gbe okele. Eni wan tama ima ghe ọdọ ni iran vbe ẹrinmwi, iran na la ye owa. Ewu, wa sughọ tọn, u do ghe ẹzẹ ne mimi kpọ. He? Ẹzẹ ne mimi kpọ. Hie, ọ ye ta wa. Evba nian lala ẹzẹ nọkhua, ne ọ le koko ladian, ne a la ye ẹvbo ebo. Eo! Ẹvbo hia mwẹ ọnrẹn. U ya nẹ ẹvbo ọvbehe, avbe otọ Igaba yi, otọ avbe Igbo, de iran ma mwẹ egbe ọvbehe, ẹo, ẹrọ. Ẹzẹ ne mimi kpọ, ne ẹrinmwi la ye owa. A i te ya nẹ nian na wẹẹ, ma gha gba ẹre okotọ, ma ni vbiẹ Ẹdo, ma na gba ẹre okotọ. Ma na do ke emwi ne ima mwẹ. Wa miẹn wẹẹ emwi ọkpa kẹkan ọghe kẹ yi vbe obọ ima, emwi ọkpa kẹkan. Obọ ima ni kẹ yi, ọre obọ Osanobua. Vbe ọ khin ne ọ ghi kẹ yi, ọre akugbe, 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 ne Ẹdo kugbe. Ẹdo, wa kugbe o. Emwi ya fẹ ne a yan agbọn, Osa rhie ne Ẹdo nẹ, ọkpa ẹre ọ nọ kẹ yi. Emọ ne ọ mose, emọ ne irẹn emwi, emọ ne ọ wo obọ, emọ ne ọ gua do ẹki, emọ ne ọ ye okuo, emọ ne ọ gua bo owa, emọ ne ọ gua bo odẹ, emọ ne ọ gha ruẹn ẹyẹn, emọ ne ọ gha ruẹn erhuan, ebo ya wa do ghe. Ivbi Ẹdo nọ vbe uhunmwu otagbọn. Eke ne ivbi Ẹdo rhirhi gha ye, a miẹn ne iran na ke odaro, isẹ. Ọkpobọ nẹ do. Ọkpobọ nẹ do. Ọkpobọ nẹ do. Ọkpobọ nẹ do. Emwi ọkpa ghi kẹ ma yi. Ẹhẹn. Iran yan ye eva nọ. Wa gha rre, wa gha rre, wa gha rre. Emwi ọkpa kẹ ma yi, akugbe. Akugbe. Ne ima kugbe. Ma ghẹ khẹ kuegbe. Ma gha mwẹ ekhọe ọkpa. Ma gha sirri ọkpa. Ma gha nẹ ẹmwẹ egbe. Akoko a ya, akoko a da. Ne ẹmwẹ otọ fian kherhe nẹ ne ọ gbugbo ya gbugbo. Ne ẹmwẹ kẹkẹ mu nẹ ne ọ vbe hin a rrie ẹvbo ne ọ ya de emwi. Ino, ne ẹmwẹ ọmọ rhie owẹ nẹ ne ọ vbe rhie iyobọ nẹ. U miẹn ọnrẹn ra? Ẹdo wa gia kugbe, ekhọe kugbe, ekhọe, ekhọe ọre owa ẹguae. Owa ima ye gu ọmwa vbe ede ima na mwẹ ekhọe ne ọ maa. Emwi ọkpa kẹ ma yi akugbe, akugbe, ne Ẹdo kugbe. Ọkpa ma khin o, ke ohuẹn gha dee. Ọkpa ma ye vbe khin vbe ughughan. Ẹdo ne Benin, Ẹdo ne Esan, Ẹdo ne Ọwan, Ẹdo ne Akoko Ẹdo, Ẹdo ne ivbi Esakọn, Ẹdo ne Afẹma, Ẹdo ne Ora, Ẹdo ne Okpẹ, Ẹdo ne Urhobo, Ẹdo ne Isoko, Ẹdo ne Ijọ, Ẹdo ne Uzọn, Ẹdo ne Isẹkiri, ọ wẹ Isẹkiri, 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 ọ Isẹkiri. Ẹdo ma hia khin, u ma gha gba ne ima o, isẹ. U ma gha gba ne Ẹdo o, isẹ. Ọba Ẹware ne ọ rre ẹkete vbe Ẹdo, ọ gha tọ ghi kpẹ vbe ẹkete. Ẹrriẹ gha ma, u gha ghi gha ma, ọ ye ẹkpẹ ọmwa udugie. Ọba ghi lobọ ẹre fo, ọba gha tọ ọkpẹre, isẹ. Wa hia ru ẹse o, ivbi Ẹdo. Ẹre na ma miẹn ihinrọn ya yan ye eva. Wa ru ẹse o, vbene uwa ya rre. Wa tie egbe ba egbe o, ọ gie ima bun yọ bun yọ. Ẹguae vuọn ọba ghọghọ yi. Isẹ, ẹhẹn, Adonọ, ọbokhian. Ẹhẹn, Niki da Silva, ovbi ogie, ọbokhian. Eo, ọbokhian o, Niki da Silva. Iran hia fẹ ne ọ rre esi. Mercy John, ọbokhian. Mercy John, ọbokhian. A i rre evbare. Ehe, Roslyn, ẹ ya gha rre ẹse, Roslyn, ọbokhian o, amwẹ ọmọ. Amwẹ ọmọ ko yọ o, ma ghi rre dẹ, kẹdẹrriọ a dee. Eo, Harris Ekhatọ vbe New Jersey. Ehe, ọ nọ kpẹgiọn. Okpia khin, ọbokhian tẹn mwẹ, u ru ẹse. Kingdom Ẹdo, ọbokhian. Austin Ighodaro, ọbokhian. Eo, Edo Kingdom Movement, ọbokhian o. Osazẹ, ọbokhian. Ẹhẹ, Victor Osazẹ, ọbokhian o. Ẹhẹ, Sawawu, ọbokhian. John Ọmọ, ọbokhian. Ehe, Arebun, ọbokhian. Charles Okungbowa, Imagbarẹvbo, ọbokhian o, wa tọ kpẹre o. Ẹhẹn, Idọhẹn Roslyn, ọbokhian o. Iran vbo, wa dee. Osato Ẹro, ọbokhian, wa dee. Bishop Obiẹdo, Bishop, koyọ o, u ne erhunmwu ne ima o. Ẹhẹn, wa hia ya share, e share, ya ye obọ kan share, ne ọ khian vbe uhunmwu otagbọn. Ne ọ khian vbe uhunmwu otagbọn. Ẹmwẹ ebe wa ma ye obọ kan ne iran tie share. U vbe a rrie YouTube, u vbe a ye obọ kan subscribe. Subscribe, wa ma ye obọ kan sẹ o, subscribe. Wa lahọ o, wa lahọ wo wo. Wa ye obọ kan subscribe ne ọ bun yọ bun yọ. Ma ni ivbi Ẹdo nọ wu uwe na, ma bun yọ bun yọ. Ye obọ kan vbe YouTube, ye obọ kan subscribe. Avan ọmọ ẹdẹ ẹmwata. Erhabọ igiehọn, ẹhẹ. Etuẹn ni rre dia iran wẹ do, erhabọ igiehọn. E Grace, ọna ghi sẹ. Hehe, ya gha ọna ghi sẹ. Julius, ọna ghi sẹ. Ọbokhian o. Ma gba gbe iwun viẹ guẹlẹ vbe gba, vbe gba. Ehe, Julius, ọna ghi sẹ. Ọbokhian o. Ọmọ ọdiọn. Ọbokhian, Ogiamiẹn West. Ọbokhian, a i rre evbare, a i rre evbare, a i rre evbare. Ẹhẹn, Elvis Amas. Elvis Amas. Ẹhẹn ro, ọbokhian, a i rre evbare ko. Ladian ni dẹghe wẹ. Ẹhiodiase, ọbokhian o. Eo, Efizi, Bosi, Atoni. Ehe. Ẹhẹn, ọ wẹ imẹ wa kherha mwẹ. O, wa ma wa gbọn. Eo, ọ wẹ kherha, ọ wẹ kherha, ọ wẹ kherha mwẹ gbe o. Divine Embrace. Ẹhẹn, ọbokhian o, wẹ sẹ ẹmwẹ ne u ta ni o. Nito Paul, u rre evba, ẹmwata, Ọsẹmwọta, he! Ọsẹmwọta, wa gia kpe obọ ne okpia na o. Ọsẹmwọta, kpe obọ nuẹn. Ọsẹmwọta, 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 kakabọ kpẹre, Ọsẹmwọta. Wa hia kpe obọ nẹ, Ọsẹmwọta, wa kpe obọ, wa kpe obọ. Ẹhẹn, vbe a gu kpe obọ ne Ọsẹmwọta. Emwi ne a gu kpe obọ ne Ọsẹmwọta ọre wẹ, ọ na gbẹn eni erha, ọ na gbẹn ẹsẹsẹmwẹ ẹse vbene a gbẹn. Eni erha vbene Ẹdo ya tie ẹre, ọre Ọsẹmwọta. Emwa ni bun, iran wa gbẹn Ọsẹmwọta rhunmwuda ebo ghi rre, ebo ma rẹn vbene a ya tie ọhẹ, iran gua gbẹn Ọsẹmwọta, Ọ S Ẹ M O T A, iran gua gbẹn. Iran na ya gbẹn Asẹmwọta. Asẹmwọta, A S Ẹ M O T A. Eni ni, Ọsẹmwọta ẹre nọ o. Ẹ Asẹmwọta. Ọga na nian Evans, ọ na wa gbẹn sẹ mwẹ si, Ọsẹmwọta. Iniobọ nuẹn o, Evans. Iniobọ nuẹn o, ovbi Ẹdo ne ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo ne ọ rẹn emwi, ovbi Ẹdo ne ọ ye ẹvbo ebo, ovbi Ẹdo ne ọ ye esuku, ovbi Ẹdo ne ọ mu obọ yan ẹkẹga, ovbi Ẹdo ne ọ rẹn emwi sẹ ẹvbo ẹre, ovbi Ẹdo ne ọ rẹn emwi sẹ ọma emwi ne ọ ma emwi, wa tọ wa kpẹ. Eo! Ọsẹmwọta, emwi ima hia khian gha gbọn o, a i rre evbare. Ẹhẹn. Anthony, dẹghe emwi ne u gbẹn o. A na ghi, Ibadin, Ebẹ, ọbokhian o, a na vbe khin. Henry, iye, Henry, ẹyi mwẹ ma. Eo, ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo ne ima gba gbe iwinna viẹ guẹlẹ ẹre, koyọ o Henry mwẹ o, uwẹ ẹse o, Frank David, uwẹ mwẹ wẹ ẹse, uwẹ ẹse, Solomon vbe Germany, vbe Idemudia vbe Germany, uwa tọ, uwa ma, o Rita, ọbokhian, a i rre evbare, ẹhẹ, a na ghi, Wesley Kingsley, o, eni eva, ọghe Ẹdo, ẹvbo ebo eva khin, ọghe Ẹdo ne ọ rrọọ igho, Wesley. Ọghe Ẹdo ne baba he wẹ re, ye wẹ rhie odaro koyọ, yọ ni vbe ladian ma dẹghẹ re. Joy John, hẹn, Joy John, eni ebo eva. Eni Ẹdo ne baba he wẹ re, ya nọ wa sẹ owa. Wẹ de emwi eni Ẹdo ne u he mwẹ re. Erha Uyi, Erha Uyi, ne u ka gbẹn nọ o. Erha Uyi, E R A R U Y I. Erha Uyi, U, U, Ru, Uyi. Ẹhẹn, ma ta na dẹ wẹ ro, ẹ o. A wẹ Uyi, Uyi. Ẹhẹn. Okay, Wesley. Erha Uyi ọre wẹ, Wesley. Ẹhẹn, ọnii hia gha gbẹn o. Erha Uyi Kingsley. I mean, Erha Uyi, ma rẹn, Erha Uyi, ọnii ne baba. Ọnii hia gha gbẹn o, koyọ, Martins Okunbọ, ehe, ma wẹ de Sisiansi, Sisiansi, Indiana Sodao, Sandra Idowu, eni baba o, eni baba, Ọbazae, idẹghe wẹ o, David, idẹghe wẹ o, David, idẹghe wẹ o, PJ Uwọzẹ, o, Uwọzẹ, ọbokhian o, ọnii ne rhiẹn gbe vbe erhunmwu, o, ọnii ne rhiẹn gbe, Asẹnọguan, o, Tony King, Asẹnọguan, ẹmwata, Asẹnọguan, a kegha guan, ẹmwata. Ẹmwata, Tony King, o, wẹ dọmọ, ẹmwata, koyọ, o, a na khin, Erha Uyi, anointed pastor, Erha Uyi, ẹhẹ. Ohọnsa, ọbokhian o, eni Jesu, uwa ma agbọn, iran saba ne ọ fiangbe iwinna ruẹn o, ọvbokhan o, ọvbokhan ẹse koyọ o, Endurance Odaro, ẹhẹn, ma wẹ ta. Titi Young, ẹhẹn, ọghe ebo nọ, ọghe Ẹdo nọ rrọọ vbo. Titi Young, ẹhẹn, ọghe Ẹdo rrọọ vbo, Erha Uyi, ọ wẹ ẹse, o, Ambrose Ekata, ah, ẹmwata. U vbe yi ima rre. Ẹhẹn, koyọ o, Queen Ẹro. Ẹhẹn, Queen Ẹro, ọbokhian o. Imiẹn ebe ne u gbẹn rre o. U gha ma vbe agbọn Queen Ẹro, koyọ o, u gha ma ne ima o. Ẹyiyo, wẹ sẹ o. Igbinosun, Ugbogbo. Ẹhẹn, eba wẹ, eba wẹ de sin, Ugbogbo. Erha mẹ, Leo Smart, ọbokhian, o, ọse 48 na o, ọse 48 na o, Osa họn ọmọ ọdiọn, ẹhẹn, o, Igbinosa Ugbogbo, ọbokhian, wa hia fẹ, wa wẹ ẹse o, wa hia fẹ, wa gha ma vbe agbọn. Eke ne uwa gha ye, uwa gha mu sẹ vbene uwa ho. Agbọn na gha ma uwa, emwi agbọn na gha ma uwa egbe. Ọmọ ghi ma ne uwa, okhuo ghi ma ne uwa, ọdọ ghi ma ne uwa, erha ghi tọ ne uwa ga, iye ghi tọ ne uwa ga. Avbe baba ni khian ne ọ wanrẹn, wa gie iran o, da do ghẹ khria rrie owa ne ọ ya gie baba, ya gie iyeye. Samẹ ne ọ furre ne iran wọn, u mu erhẹn iran ukoko, u de isaba ye iran khian ukan ukoko ne iran. Iye nọkhua, U ghi le evbare, u le ma mu nẹ, u mu yi kpatako, u ye do tota, do tota, do tota, wẹ ke u mu tota, u mu amẹ nẹ ne ya kpe obọ, u mu amẹ ne iye ya kpe obọ, u diguẹ. U diguẹ mu amẹ ne iye ya kpe obọ, u diguẹ mu amẹ ne ediọn mwa ya kpe obọ, u họn ra? Erha ima nẹ do ruẹ. U diguẹ mu amẹ ne baba ya kpe obọ, u diguẹ mu amẹ ne iye ya kpe obọ, ọnii ọviẹn. U ru ọviẹn, u ye ọviẹn, ivbi Ẹdo ye ọviẹn, e baba ta rhie ọghọ nẹ, iye ye ta rhie ọghọ nẹ. Ọ vbe rhie evbare fo nẹ, u vbe mu amẹ nẹ, u vbe mu, ọ vbe ya kpe obọ. U mu amẹ nẹ, ẹ mu ye otọ, ẹ o, ọ wa. Ẹ mu ye otọ nọ, wẹ ne ọ kpe obọ vba, ẹ o, u tẹn mu nẹ. U wẹ i ghughẹ rre, ẹkun ruẹn ghughẹ. Ẹkun ruẹn ghughẹ. U ghughẹ rre, u kakabọ ghughẹ rre. Mu esukọ totọ, ne baba miẹn eke na kpe obọ. De evba khuẹ nọ, u vbe rhie kherhe nẹ, ọ vbe ya kpe obọ. De egbe wuẹ baba nẹ, ẹ i kakabọ sẹtin kpe obọ, u tobọ ẹe kpe obọ, u tobọ ẹe kpe obọ, u ya mẹ rhia ẹre. Iye nọkhua, erriọ avbe aro ẹdẹgbegbe kẹkẹ na na kpa. Idele, wẹ mwẹ ta. Kẹkẹ na na kpa. Wẹ i rhie obọ nẹ, u rhie ukpọn, u ya khian obọ. U ya khian obọ. Deghẹ ediọn mwa khian ọma egbe, deghẹ iyeye khian ọma egbe, u ya ukpọn ni ya khian unu. U ẹko khian unu, u fẹko ruẹ, fẹko ruẹ, ẹ ya bola unu a. Ẹ ya ru ẹvbo ne ọ na miẹn wẹ, ọ ma te khẹ ọmwa ne uwẹ, u ghi miẹn wẹ. U ghi miẹn wẹ. Ne iye miẹn eke na na erhunmwu ne ọ te kpa vbe agbọn. Ne edede miẹn eke na fiangbe ọ te kpa vbe agbọn. Ne ediọn mwa miẹn eke na fiangbe ọ te kpa vbe agbọn. Erhunmwu ne ebe erha na ne ọ gha lele uẹ sẹ uwu. Erhunmwu ne iye a na ne ọ khian lele uẹ sẹ uwu, te ya tọ, te ya kpẹ. Ọ wẹ obọ ọmwa rhọkpa gba wẹ, obọ ọmwa rhọkpa werriegbe gba wẹ dẹdẹmwẹdẹ. Ah! Iye a wẹ te uwa ma wẹ, uwa werriegbe gele egbe ma, ma sẹ uwa ya fẹ. Oko, ẹmwẹ agbọn na, mẹ vbe na la hẹ. Rere a rrie owa ne u ya gba ọghe iye. Rere a rrie owa u ya gba ọghe baba. Deghẹ u rre evba, ọtuẹn nẹ, ne ọ sinmwi uwẹ, wẹ ne ọ gba ọghe baba sẹsẹmwẹsẹ. Wẹ ne ọ gba ọghe iye sẹsẹmwẹsẹ. Wẹ ne iran rrie evbare ne ọ ma nẹ. Wẹ ne iran rrie milk ne ẹ wọn, emọtẹsi, emọtẹsi ne ọ wọn, orhiọn la iwu. Deghẹ emwa si koko, u ya kan koko nẹ, u di taba, u kan rẹn ne ọ mwẹ vbene ya kan rẹn hẹ, wẹ ne iran ma ruẹn re. Deghẹ uwẹ ma rẹn vbene ya kan koko hẹ, wẹ a tie ọmwa ọkpa rre ne ọ do ma ruẹn re, ne u kan koko ne ediọn mwa, ọ dẹghe wẹ. Ugbẹn so ẹghẹ nẹ, ima diguẹ kan koko. Ukoko ne wọọ, ne ọdiọn wẹ si, ọ ye wọọ. Iran mu ẹn ye otọ, otọ rẹn ye. Ọ na wa ke otọ tan die unu. Rhunmwuda ediọn mwa i sẹtin ye obọ mu koko. Ọ ye wọọ, odọ ni iran na ya kan rẹn, odọ ni iran na ya kan rẹn, a na ya dẹ itaba yọ. A dẹ itaba yọ nẹ, a i vbe mu erhẹn yọ. Ediọn mwa ya kpolo ẹre, ọ gha kpolo ẹre, ọ gha mu ẹn fua, ipuẹ, ipuẹ, ipuẹ. Ya mu koko rre ẹdẹ ọvbehe ne I do ma uwa ẹre, wẹ ne ọ ma rẹn emwi rhọkpa. Iye nọkhua, ediọn mwa, u biẹn ne iran hiẹn. Ẹ lọghọ, ẹ ya ye blade fian hiẹn o, fian obọ ẹ o. U mu nail cutter, u mu, u ya fian giagia ihiẹn, ọghe baba, ọghe iye. U vbe hia ẹre, u hia ẹre. Wẹ ghi viọ iguẹ ye otọ ya ruẹ. Ovbi Ẹdo, u da họn vbe a? U viọ iguẹ ye otọ ya biẹ ihiẹn ọghe baba. U viọ iguẹ ye otọ, u miẹn eke na sẹtin ruẹ sẹsẹmwẹsẹ, u biẹ ihiẹn ọghe iyeye. U họn ra? Ẹmwẹ vbene u a kpọlọ sẹ, u ma, u kpọlọ vbe arha. A kpọlọ gu ihiẹn. U họn ra, a ma da diẹn egbe ẹre. Gba ọghe erha, gba ọghe iyuẹ. Avbe ẹgiọn ne uwẹ gha kpe ni, u na san yo san rre, u na san yo san rre, u na san yo san rre, eni mwẹ emwi ne ọ de mu. Erha kevbe iyuẹ, kevbe ọtẹn erha kevbe ọtẹn iyuẹ, iran ne ọ gba ọghe uwẹ, iran ne ọ ya nuẹn wẹn, iran ne ọ rhie igho ikọbikọbọ ye uwẹ obọ, iran ne ọ zẹ igho sukuru ne uwẹ, iran ne ọ zẹ ẹwu ne uwẹ yọ, ẹwu okaro ne uwẹ ka yọ, vbe a khian ru emwi ukpo, ne u na tu lele iye khian, iye na gualọ igho ya sẹ ẹwu nuẹn, u ghi yerre, u ghi yerre, u ghi yerre. Avbe iye ne baba vbe iye ru, u ghi yerre. Ẹmianmian iyuẹ dẹdẹ ra. I vbe tama ruẹ. Wẹ ne ọ la uwu agbọn, wa ya bibi fua uwu agbọn. Gba oghe ra vbe iyuẹ. Ma ni bun wa rre ẹvbo ebo, ọ ma khẹke ima rre ẹvbo ebo. Ma ni bun, ọ ma dẹ khẹke ima rre ẹvbo ebo rhunmwuda vbo, erha ima vbe iye ima, iran rre owa, egbe wẹ iran nẹ. Ẹghẹ na khẹke ne ima ra tota khian, ẹghẹ na khẹke ma rhie evbare ne iran, ma fian evbare ye iran unu, ma wa bi izugbe iran, a wa tin khian rrie ẹvbo ebo. Vbene ẹvbo ebo ma ma vbe otọ Ẹdo. Ẹvbo ebo ma ma vbe otọ Ẹdo, I werriegbe ta do ma ye họn. Ọ ma ma vbe ẹre. Ukpo ne imẹ sẹ ẹvbo na, sẹ ẹvbo ebo na, I ghi ghẹ yo ghẹ rre na wẹ yi. Eo, oya ma. De emwi ne ọ rre emwa na ne rre Ẹdo yi? De emwi ne ọ rre emwa ne rre Ẹdo? I na tota, I na guan ye ohu ọta na tie tape. I na rhie ye okẹ o, ne ọ rhie gie iyasẹ ne ọ rre Ẹdo, iyasẹ ighodaro. Ikpe eva yan gban ne ọ gberra imẹ kha na. Mẹ ọta na, ya lele Ekhọsa ne ovbi agha owa. Ohẹn ẹre I khin. I na wẹ emwi ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ ghi ma ma sẹ ọre. Na gualọ vbene a ya dọlọ Ẹdo yi, na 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 dọlọ Ẹdo yi. A wa ye ye na. A wa ye ye na, a ma he sẹtin dọlọ yi. Ẹvbo ebo ima do rhie rrọọ yi na, emwa ọ dọlọ yi, emwa ọ yan rẹn, emwa vbe gbugbo vbọ. Ẹho ma ma he, ẹ i vba ẹre ma he, ẹ i mwa gbugbo ni. Ivbi Ẹdo, e baba dọlọ ima agbọn yi, yeye dọlọ ima agbọn yi, wa gia vbe a khian na ya dọlọ ẹdagbọn iran yi. De uwẹ sẹtin a rre evba ya rhie ọmwa ne ọ ra sa na, ne ọ khian kan koko ne baba, ne ọ khian họn ukpọn nẹ. Vbene ghẹ ye Otalugbo, a ghi ye Otalugbo ẹghẹ na, udu ukpọn ne ọ ma mu gie kpokpo, a ya sẹ buluku na rẹn, vbene a ye na, ehia vuọn Ẹdo. U khama baba wẹ ẹdẹgbẹdẹgbe, u ho ne ọ yọ ghọgbọnghọgbọn. Ọ wẹ irẹn i sẹtin yọ, ọ khama rẹn ọ gha sẹtin yọ. Eya vbe nọ ni ye, ukpọn na rhuan. Ebuluku ne ẹdẹ ni, wẹ ne ọ na vbe mu ọnii ye otọ kpẹ ne ọ ya, ọ ke yọ ni ga. Ọnii ọ ya ru ẹdin, ọnii ọ ya le mẹ ẹgbẹe, ọnii ọ ya le mẹ ẹvbo, ọnii ọ ya le mẹ ọghe idunmwu. Ọnii ọ ya ru ẹdin Simon vbe okọ, ọnii ọ ya dunmwu ẹdin. Khama iye wẹ ne uwa dẹgiẹ na, u ho ne ọ gha yọ dẹgbẹdẹgbe. Khama iye, ya ta ẹmwẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn ye ehọ ghi yuẹ. Ya ta ẹmwẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn ye ehọ ghi ye, ya ta ẹmwẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn ye ehọ ghi baba. Ọ te tọ, ọ te kpẹ. Erriọ I khama ruẹ o, ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo gu guan na, ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ, ke ivbi Esan, Ẹdo ne Esan, Ẹdo ne Urhobo, Ẹdo ne Isẹkiri, Ẹdo ne Uzọn, Ẹdo ne Afẹma, Ẹdo ne Ora. Wa rhie ẹwaẹn ye otọ, rhie ẹwaẹn ye uhunmwu. A tie ebe a ya ẹvbo ebo, ẹ emwi dan. Ọ mwẹ emwi ne a ya ru. Emwi ne a ya ru ọre wẹ ne uwa rrie owa ya gba ọghe baba. Gba ọghe yeye, ọ te tọ, ọ te kpẹ vbe agbọn. Ẹ ne ọ ghe dian, ọ miẹn ọẹn, ọ ghe dian, ẹdẹghe ruẹ, ibiẹka ni, ivbi uwẹ ne uwẹ wẹ ne ọ gu baba tota, iran gu baba tota. Ediọn ma ghe dian, ọ gha tie, a tie iran khuẹn nian. A i rre evba yo, a rre evba ko, de sa mẹ mẹ wọn, iyẹn vbe oyi, eo, ediọn ma wẹ, eo, rhunmwuda ọ gha tie iran khuẹn nian. Ibiẹka eso wa vbe zẹ iba o, iran họn vbe ediọn ma tie o, kue iran khuẹn nian. Ibiẹka eso wa vbe zẹ iba o, iran họn vbe iyeye tie, iran khuẹn nian. Ẹ i ne ọ wu nẹ, ẹ i ne ọ fi ya nẹ, wẹ ke do ya gbe emila eha, gbe emila enẹ, gbe emila isẹn, u miẹn wẹ, wa gbe emila na re. A tama ivbi Ẹdo, emila ne uwa gbele ne iran ghẹ ye. Ọ wa ma nian, iran ni suẹn emila, ẹ i rre egbe nian, iran gbe vuẹn. Iran ghẹ gbe vuẹn ne ya dia eke ne iran na miẹn emila ne iran dẹlẹ. Ma ni ivbi Ẹdo, wa gia zẹ ẹwẹn ne egbe ima. A miẹn emwi ye vbe emwi ne ọ mọ ru. Akasan ne vbẹkẹvbẹkẹ, ekọ ne vbẹkẹvbẹkẹ, ema ne vbẹkẹvbẹkẹ, ẹlubọ ne vbẹkẹvbẹkẹ. Uwọnmwẹ ne ọ ma fo ni, na tiẹn, a tian ye ovbi uwa wa tiẹn. Ọ ye khia vbọ nọ o, a ye ovbi uwa wa tiẹn. Ehẹn ne ọ ka ne ọ ma fo ni, a ya lẹ, ọ gha winhin vẹ. Ọ gha winhin vẹ, ẹ i ru obo ne ọ ma ne khurhukpu, ne khurhukpu, ne rẹn ye, ne a ye ebo ga tota yọ aro. Ne a ye ize ne ọ va tota yọ aro, ẹ i ru obo ne ọ ma ne viọkpọ. Ne a gha ye obọ lala rẹn gha rrie evbare, ya lẹ ni yeye. Wẹ ne iran lẹ ni yeye. Iye ma wẹ ne u mu iran rrie ore nọkhua ne a ru ghe. Baba ma wẹ ne u mu iran rrie ẹdẹ ne ẹvbo ebo ne u ye vbe odọ, ẹ o. Sokpan wẹ gie uhunmwu ẹdẹ nẹ na gie uhunmwu. Ne iran ya gba aro ghe baba, ne iran ya gba aro ghe iye. Deghẹ uwẹ rre Ẹdo, wẹ rre Nigeria, u rre Ẹdo, u wa diguẹ kpọnmwẹ Osanobua, u rre Nigeria, u rre Ẹdo. U ma he zozo kpa. U kpọnmwẹ Osanobua, u ma zozo kua, u ma kpa vbe Ẹdo. Afiangbe ne ọ khuọkhua ẹre ni wa khin. Wa ni ivbi Ẹdo ne ọ ma he kpa vbe Ẹdo, afiangbe ne ọ khua ọ gu uwa rrọọ. Aro ne uwẹ wa dẹghe baba. Ẹhẹn, ke igbe si ye nọ ikẹ o. Akpọnmwẹ Osanobua vbene uwa ya rre, wa tie ivbi Ẹdo ya rre. Wa tie ivbi Ẹdo ya rre. Wa ne ọ ma he kpa vbe owa, ukpọn Osanobua ọghe ọ ma he kẹ vbe ya kpa vbe owa. Rhunmwuda oya ne ọ rre ẹvbo ebo, a i ta ẹre ẹkẹkhẹrẹ. Iran ta sẹ owa o. Ivbi Ẹdo ta sẹ owa. Ma vbe gu iran gu iyọ o, rhunmwuda ekhue nọ. Emwi ne a miẹn vbe odọ ya ta sẹ owa. A gha rre ye ẹvbo ebo, a na vbe a miẹn igho eso, iran rhie ye ẹkpo. Emwi ne ọ wu ẹmwẹ vbe owa ẹre ọ sẹ ẹre. Erha ọmwa vbe iye ọmwa na wa miẹn rhie evbare na vbe ẹdẹ a gbe, na miẹn diguẹ na tuẹ ela vbiẹ eze, na miẹn diguẹ tuẹ ela gie esan, na miẹn diguẹ tuẹ ela mu ogun, na miẹn diguẹ tuẹ ela ọkun, na miẹn diguẹ tuẹ ela gie ite. Evbare ne ọ sa, sẹ evbare ya fẹ ẹre ni wa khin. Ma nẹ do ma mwẹ ẹwaẹn o. A yi ima khian ọmwa ne ghi mwẹ ẹwaẹn. Wa ni ivbi Ẹdo. Wa yi ivbi Ẹdo khian ọmwa ne mwẹ ẹwaẹn. Ya gba aro ghe baba. Ya gba aro ghe yeye. Ukpọn ne ọ rhuan ne odẹ, ọ vbe rhuan ne ẹdia, khama rẹn ighẹ ọnii gbe iwẹn nẹ. Ọ wẹ ọ ma he gbe iwẹn, khama rẹn uwẹ vbe ọ gbe iwẹn nẹ. Inigho a i ya dee nẹ ne ukpọn. Inigho. Deghẹ u mwẹ hiehie ne ọ ya da gie na tama mwẹ. Deghẹ uwẹ ma miẹn igho ya da ukpọn ne baba gha rhuan, deghẹ ẹmwata gele dọn wẹ mwẹ kọbọ mwẹ kpini ne a ya da ukpọn ne baba, gie na tama imẹ na gha wa. Tọni Ugoiwa, Ugoiwa, ọbokhian ma gha yọ ni kha o. Ugoiwa, a i Ugoiwe, abi Ogiuwa. Ọbokhian, uwa i la, ọbokhian. Wa ni ivbi Ẹdo, wa gie ima gbọghọ ye egbe o. Wa gie ima gbọghọ, mu ọghọ ye erha ima egbe, na mu ọghọ ye iye ima egbe. Owa ma ima, owa ma ma nẹ do. Ma i rre ihiyo. Ma rẹn emwa ne ọ ke owa ke odua, ma wa, a i ma nẹ do. Ghe egbe wẹ vbe ughegbe. Ẹ na ghe egbe wẹ vbe ughegbe, ughegbe, ughegbe na mu ye egbe kẹnẹ gẹdẹgbẹ ni, ughegbe wẹ vbọ. U nẹ egbe wẹ wẹ. Vbe ọ khin vbe agbọn na ne imẹ mwẹ ne gu mwẹ. Vbe a mu obọ ho khian, vbe ọ khin vbe agbọn na ne imẹ gualọ ne mwẹ. U nẹ egbe wẹ vberriọ. Ọta ne I tama ruẹn na, erha I vbe tama ivbi ebo ne iran nẹ egbe iran. Ẹne iran ru ogha ogha ogha, iran wẹ ne iran vbe, iran la ughegbe ne iran nẹ egbe iran. Vbe ọ mu obọ khin ne irẹn gualọ ne irẹn mwẹ, erha I vbe tama uwẹ do vbiẹ do. Vbe ọ mu obọ khin ne u gualọ ne u mwẹ. Otọ erha khian lẹlẹlẹlẹ vbe iyeke orhiọnmwẹ. Otọ iyuẹ khian lẹlẹlẹlẹ vbe iyeke ọvia. Otọ erha khian lẹlẹlẹlẹ vbe iyeke ọgba. Ẹrẹ wa mu ya khian ọghe iran nẹ, wẹ ma rẹn. Wa ru hoka, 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 hoka khian vbe ẹvbo ebo, vbe ẹvbo ebo, de kide ẹvbo ebo. Inu wa ye ne ẹvbo ebo. Vbe ma ni bu ma sẹ odọ. Ekoko, ọ ye kpọkhan yo, a gha ke ekoko ye otọ ye zọ, ọ zọ, ẹhẹn. A gha ke araba ye otọ ye zọ, ọ zọ, ẹhẹn. A rhie ẹre mu owa vbe ẹki, a ye mina da miẹn, ẹhẹn. A tọn ghẹ dẹ vbe ọkpukpu, a ye dẹ, ye, ọnii a tie mọlẹ mọlẹ. Iran fua ẹre. A gha fian eka ye emwi da, ye, ne ọ fian eka, emwi da ni khin. Eka ni ye fian ne a ya zighe sukuru ne uwẹ. Wẹ ghi fi iyeke gbe uwu gualọ iwinna khian. A wẹ na wẹ ne u do a de iran kuekue vbe ẹvbo ebo, iran wẹ ne u do a kpe isan ne u gua kpa hiọ. Wẹ vbe gele wẹ, I dey go work, I dey go work. I rhie iwinna. Nene iwinna vbo? Iwinna kẹkhẹrẹ. Iwinna kẹkhẹrẹ. Eo! Eo! Uwa tọn ka khian, uwa tọn ọkẹ ka khian vbe ọkpukpu, ọ wa ma sẹ ni. Ya e tie eso ma wan, ẹ i de. N do tie ekhara so ma wan. Ekhara ni gbẹn yọ ghẹ, otiti ẹvbo ebo. Otiti ẹvbo ebo. Ẹ na tie ọni. Otiti ẹvbo ebo dunmwu rre. Ivbi Ẹdo na khian ne ọ ma yẹn nẹ egbe. Ko yọ. Itu uwa, gie otu uwa, ma miẹn uwa ya ye yọ. Eo! Uwa ya ye siọn, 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 siọn. Eni ikpia ni rrọọ, iran ye mose, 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 mose. Eo! Eni ikhuo ni rrọọ ye siọn. Eo, egbe ne u lẹghẹ. Ne ọ miẹn ivbi Ẹdo ni ikpia, wẹ irẹn ma rẹn ọmwa, iran wa ya wu. Ẹmwata ọ ta, ẹ tọ ba ta. Rhunmwuda erha ivbi Ẹdo ya mose. Eo, a sẹ 100 ye na, ọ yọ ọghe Osanobua. 100, hey, 102, 104. Ẹmwata, 104 ẹdẹnẹ. Uyọ Osanobua, Ẹdosa, obokhian. 104. Uyọ Osanobua, wa tie ẹvbo hia rre, wa si ne iran ba egbe. A do a danmwẹ hẹ emwa agbọn. A do a ta ọghe ne Ẹdo, ọghe Ẹdo ma ta, ẹ ọghe vbe ọghe Ẹdo. Ma mu otu ọkpa agbọn na tie Ẹdo International Congress. Ẹ i ma mu gbọ na. A tutu uwa hia fẹ, wa do ye egbe ba. Na rẹn na ye vbe ọ na dẹghe egbe. Ẹ do kuo rre nẹ, ma ke do a khẹ, a rre evbare, ọnii khin ovbi Ẹdo. Ivbi Ẹdo, iran ivbo, erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ. Ẹdosa ne kherhe ne ọ dẹ nẹ ma du iko. Ẹdo International Congress, EIC. Ya e ma wa re, ya tama uwa sẹsẹ mwẹ sẹ. A tie uwa ne uwa vbe gun, uwa hia vbe tie okun ni, ne uwa vbe guan yọ, ne uwa vbe họn emwi ne a ye vbọ. Ne ima miẹn eke na rẹn vbene ima ye, ma rẹn eke ne ima ke dee, ma vbe rẹn eke ne ima rrie, ma nẹ do, ma nẹ do ne ẹvbo ata, ma nẹ do ne ẹvbo arre, ma nẹ do ne ẹvbo uzọmọ. Heu! Emwa ne Osanobua yi. I ka ta nẹ ban, ne ọ miẹn ovbi Ẹdo, ne ovbi Ẹdo ne okhuo, ọ vbe kha egbe, egbe ne u lẹghẹ, ọ ye kpẹghẹ, aro ẹre ye ọgiọ, eto hia ye mọ. Ọ gu ma rriọ na evba kha isalẹbẹ nọ. Eyọ Osanobua ya yi ima. Ẹ na mu ekpẹn ne egbe ọmwa fua. Ẹ na mu ekpẹn ne egbe ọmwa fua. Ẹ na ye owẹ siẹn, emwi ne Osanobua yi, a ye owẹ siẹn. U mwẹ ẹwẹn. Wa ghi miẹn ẹwẹn. U ma mwa agbọn ne Osanobua yi ne ima, ma rẹn mu fua. Ẹ o, a wa. I wa wa wa. A wa. Emwi ne Osanobua yi ne ọ mu ne ima, wa gie ẹe si ima ọkẹn. Abiola, eban wẹ de si. Ọbokhian. Wa gie ẹe si ima ọkẹn. Emwi ne Osanobua ya yi ima, wa gie ẹe si ima ọkẹn. Wa gie ẹe si ima ọkẹn. Wa gie Ẹdo a ye ma. Ẹdo na zẹ na, wa gie a ye ma. Iran tama mwẹ uwa i zẹ Ẹdo. Iran khama mwẹ. Ẹmwata ye iran ta. Iran uwa i zẹ Ẹdo. Iran uwa, iran sẹ eke ne ovbi Ẹdo na zẹ Ẹdo. Iran wa fi unu werriẹ. Iran suẹn a zẹ ebo. Vbọzẹ yi? Iran wa sẹ eke ne ivbi Ẹdo na zẹ Ẹdo. De iran eva nọ. A zẹ ebo. Ta! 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 Vbọzẹ iko? Ẹdo ima. Ẹdẹ rhiẹnrhiẹn, ọ khẹ ehọ a, ọ khẹ vbe unu a, ọ rhie a. Na ọ na rre zẹ do, u vbe fi unu werriẹ gha zẹ ebo, rhunmwuda ma ho ne ọmwa rẹn ẹdẹ ne uwẹ zẹ, ma ho ne ọmwa rẹn ghe ovbi Ẹdo khin. Wa ghi gbe erhẹn hin vbọ o, tama uwa. Wa ghi gbe erhẹn hin vbọ. Dọmọ ne ọ siẹn Ẹdo, wa gu siẹn Ẹdo. Wẹ i gha siẹn Ẹdo, ovbi Ẹdo khin, u gha siẹn Ẹdo. Ivbi ẹvbo vbe ye ẹvbo iran ghan. Ke ivbi Igbo, ke ivbi Yoruba, eke nian nian ye ẹvbo iran ta. My brother, my brother, my brother, my brother, iran miẹn. A miẹn ọmwa ne brother iran, ọ gha zunu iran ne brother iran nọ. Vbọzẹ ne ugba ni ivbi Ẹdo, ne ima na siẹn egbe ima? Vbọzẹ ne ima na lẹ ne egbe ima? Vbọzẹ ne ima na mu ẹvbo ima lẹ? Vbọzẹ ne ima na mu ẹvbo ima lẹ? Vbọzẹ ne ekhuẹ Ẹdo na zẹ na mu ima? Ọ khọ ne uwa, ọ khẹ ehọ a. Vbọzẹ, ẹmwẹ ne I tama ruẹn ne ọ ya viẹ ya. A ma zẹ ẹvbo ọmwa wi. Evbi Ẹdo ya nọ lẹ nẹ do, u miẹn wẹn o, ẹgiẹ do lẹ nuẹn o. Ẹgiẹ do lẹ nuẹn. Ẹgiẹ do lẹ nuẹn. Ye egbe ta ẹvbo ruẹ. Gualọ ivbi ẹvbo ruẹ, ẹvbo kẹvbo ne u rhia ye, wa mu otu ne uwa ye, ivbi ẹvbo ruẹ. Wa ni rre owa, wa ghẹ ghi khama ivbi ruẹ wẹ ne iran ghẹ ghi gha lele ivbi Ẹdo, ẹmwẹ dan ni khin wa ghẹ ghi tae. Ọ wẹ a wẹ wẹ khian, ẹ lele ivbi Ẹdo, ọ ma lele ivbi Ẹdo, ọ ya lele ivbi ẹvbo ọvbehe. Ẹrriọ ghi nọ. Ọ gualọ okhuo ne ọ rhie, ọ rhie, ọ vbe ya rhie ovbi ẹvbo ọvbehe. Ẹrriọ ghi nọ. Ọ gualọ ne a gba rhie evbare, ọ ya gua rhie otọ ovbi ẹvbo ọvbehe. Ẹrriọ ghi nọ. Ọ gualọ odin iwinna, ọ ya nọ ovbi ẹvbo ọvbehe. Ẹrriọ ghi nọ. Ọ rhie ughe, ọ ya rhie ovbi ẹvbo ọvbehe. Ẹrriọ ghi nọ. Ọ rhie isi, ọ rhie odọ ovbi ẹvbo ọvbehe. Ẹrriọ ghi nọ. Ọ khian de emwi, ọ ya da obọ ovbi ẹvbo ọvbehe. Ẹrriọ ghi nọ. Ọnii rhie ighẹ do fi ẹkpo, ọ ghi iran gha bun yọ, bun yọ. Vbọzẹ ne ọ ghi ma nẹ do na bun yọ, bun yọ. Ivbi Ẹdo mu ẹki gbọ, ivbi Ẹdo ma rre do dẹ, iran ya dẹ odọ ọmwa ọvbehe. Ekhue. Yo! Gbakiti. Gbakiti. Ekhue. Ovbi Ẹdo mu ẹki gbọ vbe ẹvbo ne u ye. Ne uwa ya gu ovbi Ẹdo dẹ, u ya gu ọmwa ọvbehe dẹ. I dẹghe wẹ, u ghi miẹn wẹ, I dẹghe wẹ. Ne uwa ya gu ovbi Ẹdo dẹ, u gberra, u ya yo vbe ya do gu ọmwa ọvbehe dẹ. Erriọ uwa vbe ru ẹvbo Ẹdo. Erriọ uwa vbe ru ẹvbo Ẹdo. I wẹ erriọ uwa vbe ru ẹvbo Ẹdo. Wa da yi o. Wa da yi, ovbi Ẹdo si, ọ khian simẹnti. Esimẹnti ne ọ khian ni, ẹ i gie uwẹ dẹ. Sokpan wa rhie eke ne ovbi ẹvbo ọvbehe na khian simẹnti. Wẹ otọ na na dẹ simẹnti, ne ọ ya winna vbe owa. Wa gu ovbi Ẹdo dẹ vbo. Ẹo, ne igho ruẹ ghẹ la ovbi Ẹdo ẹkpo. Ne igho ruẹ ghẹ la ovbi Ẹdo ẹkpo. Wa gbe erhẹn hin vbọ. Wa gbe erhẹn hin vbọ. Igho uwẹ, ẹ la ovbi Ẹdo ẹkpo. Amẹ ne ọ ke iso rre ni wọ yẹ. Osanobua kere wẹ ne ọ do ye rrọọ igbo wẹ. Ugbẹn so wa dẹ ru ha, ne ọ ghe ovbi Ẹdo ne ọ miẹn eke na kpe fuẹn. Ẹ gie ovbi Ẹdo kpe fuẹn. Ẹ gie lobọ wẹ kulo. Wa ni ivbi Ẹdo, wa gia ru ẹmwẹ egbe ima, ne ima gba ne ima, ne ima si koko na rẹn egbe. Ẹ na ya deba otu ne ọ rre ẹvbo ruẹ, otu Ẹdo ne ọ rre ẹvbo ruẹ ya deba ẹre. Igho ne iran zẹ vbe, ọnii a vbe mu uwẹ gbe otọ ra? Ọnii a wẹ ne u ghẹ fe ra? Vberriọ emwi iran sunu, ovbi Ẹdo iran tie. Ovbi Ẹdo kẹkẹ ne u tie, wa ya tie ovbi ẹvbo ọvbehe, emwi dan nọ. Emwi dan ya o. Vbene ọmwa ghi wa ewa, erriọ lovbiẹ ye ukpẹ ẹre. Vbene uwẹ gualọ ye, erriọ khian ye. Ọ na ladian laghalagha, ọ na ladian laghalagha. Wa, ẹo, ọ sẹ vberriọ. Wa si koko. Wa si koko. Wa si koko na dẹghe egbe na rẹn egbe. Ọ ghẹ do gha vuọn yọ, vuọn yọ. Isẹ, e chief, ọrọbatọ, eban wẹ de sin ra. Ọbokhian. Wa sikẹ egbe na rẹn egbe yọ. Ẹgọmwa ya gua yi. Ẹgọmwa, ma rẹn eni wa so nene, ẹgọmwa a gua yi. Ẹgẹ, ẹgọmwa, a gua, wa gua nian, akhara wẹ, ẹ wa gua yi. Wa nẹ do vbe a gua yi akhara ọghe do. A gua khara ghẹ do. Kevbe fi ikun igbe, gia miẹn ghi ivbi Ẹdo ghi wa yan emwi ya fẹẹrẹ ne ọ rre Ẹdo. Ọ yan store ne a na de emwi, ọ yan eki ne a na wa emwi, ọ yan moto ne a na la. Kevbe fi ikun igbe, okhuo ni fian ne uwa ni khin. Okhuo ni fian ne uwa ni khin. Erriọ bishop kha. Gia miẹn wẹ ọghe do, a ghi miẹn vbe Ẹdo. Iye erha mwẹ, a ma mu ẹvbo fua ne ẹrrẹ, a ma mu ẹvbo fua ne eghọn, a ma mu ẹvbo fua ne emwa ne ma yan. Oya ma Osanobua. I die Ẹdo ban, I de ne uwa. Wa ghi fẹko. Wa ghi fẹko, wa do tie ebe ne wa werriegbe a rrie Ẹdo. De emwi ne u do, wa ẹvbo ebo dian. Ebọn ma khẹ ne wan, wẹ ne iran wan rre giẹgiẹ. Ma miẹn eke na rrie owa. A ya ne iran, emwa ne ọ ye, ne ọ ma ma ebe, ne ọ gie ima gha rrie ẹvbo ebo, ne ọ zighe sukuru ne ima. Ne ima vbe do vba iran, ne ima vbe do kpọnmwẹ iran, ne ima vbe do rhie evbare ne iran. Erriọ a i ta sẹ ẹdẹ nẹ na. Ne ọ ma he ta ẹre ọsẹ ẹre, Osanobua ne ọ rhie ẹdẹ ne ọ ma ne ima o, isẹ. Osanobua ne ọ rhie ẹdẹ ne ọ ta ne ima o, isẹ. Wa hia gha ma, ima hia gha ma, ma de owa ma, ma de odẹ ma o. Emwi ne ima ru ya fẹ, ọ gha de fiọ ne ima. Ima gha fe, egbe gha rran ma, ima gha tọ agbọn. Emwi rhọkpa i lọghe ima. Emwi ne Osanobua te ọ gha si ima ru, ima ya ma vbe agbọn. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ. Wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse, wa ya piọn rẹn ghe share, ne ọ miẹn eke na la uhunmwu ota agbọn hia. Wa piọn rẹn o, share, share, share. Wa piọn rẹn ne ọ la uhunmwu ota agbọn hia. Ẹhẹn, Victor Odigie, wẹ ẹse. Na wẹ ẹse, ọbokhian. Usayuki Osas, ọbokhian. Eni Ẹdo wẹ ni, ẹ i ho ne iran tie, eni Ẹdo wẹ ni, ya gualọ. Ya nẹ erha, ya nẹ iye. Wẹ ne eni Ẹdo wẹ, wa tie wẹ vbe eni Ẹdo. Eni mẹ ọre Iyalekhuo Osa. Ne erha mwẹ sinmwi na vbe he mwẹ, a rẹn ẹdẹ ne ọ gba khuẹ. Vbọ, eni mẹ mwẹ, eni nẹ mẹ mwẹ. A gberra mwẹ, ọbokhian, Ọbasogie, uwa fo, ọbokhian. Ẹhẹn, Sylvester Fortune, u ya nẹ baba, isẹ, u ya nẹ baba wẹ ye, wa tie mwẹ vbe eni Ẹdo. Ya nẹ baba, ya nẹ iye vberriọ o. Uha, e Fortune, ya nẹ iye, ya nẹ baba wẹ, wa tie mwẹ vbe eni Ẹdo. U mwẹ eni Ẹdo. Ne baba he wẹ, wa fo, ọbokhian, errian, wẹ fo, ọ da o, wẹ kọn, Ẹdo, ọbokhian o. Te uwa ya fẹfẹfẹ. Ya piọn rẹn ghe subscribe vbe YouTube. Eke ne a gha wa na gbẹnnẹ yi. Wẹ ẹse, kọ vbe iye mwẹ, Bello Osagie, wẹ ẹse, ko yọ, ọgbọe, ẹo, wẹ ẹse, Okoroji, ọ wẹ ẹse o, wa hia gha ma vbe agbọn, wa khian owiẹ o, wa khian owiẹ o, wa khian owiẹ o, I ya khuẹ ghi vbe nọ o, I ya khuẹ, I ya khuẹ, ẹhẹn, ẹo, ẹo, wẹ ẹse, wẹ ẹse. Ẹhẹn, wẹ iran a go share o, yes. La share, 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 share. Share, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, share. Favour idada. Ẹhẹn, wẹ ne u share o, okay, double, no, ko yọ wife o, ko yọ odaro, wẹ ẹse. Ẹhẹn, wa ya wẹ ẹse, Ọbazẹ, wa ya wẹ ẹse. Emwi ne ima ta ẹre na, Osanobua ne ọ fiangbe ye ekhọe ima o, isẹ. Ẹhẹn, wa khian owiẹ o, wa khian owiẹ o. Bye bye, bye bye, bye bye. All right, bye bye.